Kua puta mai ētahi taipitopito hou e pā ana ki te oranga o te reo Māori. Nā Paul Hammer o Te Whare Wānanga o Wikitōria te rangahau hou nei i mahi. Ā, hei tāna ahakoa kua piki ake te tokomaha o ngā tāngata kōrero Māori ki roto o te whenua o Ahitereiria, Kua heke iho te tokomaha o te hunga kōrero Māori ki roto o Aotearoa nei. Hei tā tāna rangahau, e toru ira kati 5,000 te hekenga o te hunga kōrero Māori ki roto o Aotearoa nei mai te tau 2001. Hei tāna anō, he pānga nui tō te rere tokitoki atu a te iwi Māori ki Ahitereiria ki te oranga tonutanga o te reo Māori. Nō reira, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa, me whakawhiti atu tātou ki te tāhuhu rangapū o te wā i Te Taura Whiri i te Reo Māori, arā, ki a Wayne Ngata. Tēnā koe, Wayne. Tēnā koe, Scotty. E hoa, ō whakaaro e pā ana ki te rangahau a Paul Hammer? Nā rā, ko ngā kōrero i rangahaua e Paul Hammer nei, ā, ka kī nei he rerekē ngā pātai i pātaihia i Ahitereiria, he rerekē anō ngā pātai i hua mai ai ngā kōrero rangahau i Aotearoa nei. Nā reira, he ueue te kī, ā, ka rite, ka rite. Hoi anō, e mea ana a Paul e piki ake ana te kōrerotia o te reo Māori i ngā kāinga o Ahitereiria, o te Māori anō kua whakawhiti atu ki reira. He tika hoki pea, engari, ma te kia ora anō, ki a Pāpā ka kīia ai kei te kōrerotia te reo Māori i roto i taua whare. Ā, koina te, te āhua o ētahi. Hei te mea, kāore te kōrerotia te reo Māori i taua motu, engari ko te āhua o te kōrerotia, Mehemea ka haere tonu ngā kōrero i taua reo anō, ū tonu ki tōna mutunga, koirā ngā pātai kāore i pātaihia. Ka rerekē tētahi, ka rerekē a wā Aotearoa nei. Mm, kia ora. Nā, Wayne, kua tohua koe hei tāhuhu rangapū mō tēnei wā nei i Te Taura Whiri i te Reo Māori. He aha ai? Ā, i te mea he ātaahua au. E kī, e kī. Homai tō whakautu tōtika e hoa, pono. Ā, kua tīkina ahau hei, hei kairīwhi, me kī. Ā, mō tēnei wā, ā, ko te tūmanako ka poto te wā. Ā, ko tā te Poari o Te Taura Whiri i te Reo Māori, ā, he whakatau i tētahi take, ā, i roto tonu i te tari. Hoi anō ko tāku i, i tēnei wā, ā, ka noho tapu wēnā whiriwhiringa, ā, ka waiho ake ki konā. E kore rawa koe mō te whāki mai he aha aua whiriwhiringa rā? Ā, kāore. E ai ki ngā whakapae kei te raru te reo, kei te raru hoki te taura whiri. Ehara pea ēnei āhua i te pai mō tō tātou reo? Kei te, ko, kei te ū tonu ngā kaimahi ki te whakatutuki i ngā kaupapa mō te reo Māori tonu i whakarite ai i mua atu, ā, kia, kia kore rawa e, e whakatā, pēnei te tangata i ngā hararei o te Kirīmeti. Nā rā, ā, e ū tonu nei, e ū tonu nei, ā, nā reira au i tīkina atu ai, ā, kia mau. Ēnei raruraru, ka taea te whakatikatika? Ā, koinei te tūmanako, koinei te mahi e mahia nei ināianei e te poari. Kia ora rā, Wayne Ngata, Tāhuhu Rangapū o te wā i Te Taura Whiri i te Reo Māori. Tēnā koutou.